Jeha dike roromari dongaringoaia. Ia bi·sa ia katta aganakoba kattan ra·ja. Batchi batchi roromakari dongaringoa. Mai dakgipan bi·sa ong·jok. Katta aganakoba ra·ja. Center. Batchinaha na·ade. College re·angjawama. Jaba jaraman a, college moda na ma·sijama. Ba·gipa professor-ha college bon ka·jokaya. College re·anggija nomona baloro dongna ma·sigen. College bondo ong·gipa ranini ia note-ko ra·ange donbakna. Yang, na jiba dakko. Rani. Hello. Bano na·ara da·o? Angara noko maina. Oh, na·ara knal angmu on·tisa grongna man·genma? Agre emergency ong·jaode grongna man·jawa. Aiyo, mai dake agana daka. Nokni jokangna man·ode grongna man·gen. Rani ama, na·ade katta aganakoba ra·jade. Mai ong·jok ama? Saming bi·e golpoe dongenga. On·tisa me·dik samdikko notpaiboda. Ki simdi simdi notpana aganenga. Ara tula nota. Notiba dong, notjaiba dong, na·a tangtang ato. Aiyo, bilongjokde ia me·chikde. Tangka bon·e call dakon re·baja daka ia me·chikde. Kanta 3 ong·jok call daka. Hei, Rongcheng, mai kobor nang·ni? Mai dakenga iano saksan? Dakjaba, saksa ripengna sengsoengachim, da·onan re·bakujaia. Aiyo, bilongjokde, angna bate gamchatbatgipa ripengma uara. Na·ade, dake, ish, nomilnarara. Nomilko sengsoengaman a. Aule. Nomilnarara balrue dongode, na·ade forest kia ong·ja. Na·a basmane digi namjokja. Hera, dakote roboha, na·a je mangna sengsoenga, ua mangde re·bana time ong·jokon mo. Angaba tangchi ring·a, business ba aro angde. Corona-ni gimin manderangna midon dakam sualenga, dongbo na·a ne? Oh, ong·gen, ong·aigen. Hai Rongching, mai khobor? Mijalo maina phone ka·e aganatachim. De, ta·rake aganbo. Dako, dako, agangenba. De, dakode aganbo, angni time dongjaha. Damo, damo agangenba, gipin biapchi re·ange agangen. Hish, batchi re·angnaia. Ino asonganajok. Ia biapin nama. Asongbo? Ia, dakode. Asongbo. Actually, angni nang·na aganani kattade bang·beachim. Dakgipa da·alde nang·ni knani time dongjaode donainaha. Knalrang time man·ode re·babo. Grongna, uno agangen. Oh, indakesama. Da·oen aganbo ta·rake, knana skangchim. Da·ode aganjawajok. Maina aganbo? Da·ode aganjanajok. Maina aganbo? Da·ode ong·ja. Aganbo da. Da·ode ong·ja. Okay, ja·mano aganbo. Oi Rongching, knala aganbone. Am, am, knalpengone. Rani ama, Rani ama. Do·oba cha katpijang ama. Dakpli tusiode mai dake ong·gen? Maiko agangen nokni bi·sarangko? Rani ama, Rani ama. Do·oba cha katpijang ama. Maiko agangen da·oni bi·sarangko? Man·e cha·gamung, gijagnang apsan aria. Rani ama, de cha katbode. Do·onaba tusiani cha katjama. Am, cha katjokba. Mi bijak monjok cha·e ringe college-chi re·angbo. Am, ama. College jokmano ta·rake nokona re·babo. Ripeng baju dake ru·mingke dongnabe. An·chingde dila chona mande. Jawa gipin gita poraia dongjaode, jawa mande mingjawa. Am. Uff, Rongchingde da·onaba re·bakujakkon. Oh, na·a ta·raken sokbajokma. Cha·jok ringjok, name dongama iarangko sing·e time lost ka·nabe. Oh, da·ning, dakgisama. Da·sajani katta agana, boloka aganbo. Nang·ni kattako knana sike, tusi napja mijal walode. Rani, angni janggi tangaoni siaona gisik aro ka·tong chukgimikko on·e. He, Rongching, mai kobor nang·ni? Naman, nang·ko mijal grongna arta na mene baja. Somoi man·jani gimin re·bana man·jok. Oh. Sawa iani site? Na·de sia? Sia bia? Oh, he is my best friend. Yes. My name is Roshan. Ritchaoni saksan. क्या आपकी contact number मुझे दे सकते? Sorry bro, angade phone jakkalja. Phone jakkalja? ये भी latest news है, हमको झूठ बोलता है। Bibi, angade phone jakkalja. बड़ी मजा आया, बड़ी मजा आया। झूठ बोलते हैं हमको, सब लोग भी हमको झूठ बोलता है। Aha, Ronet buda. Phone number-kohan ra·genba. Nang·kode ra·jaoba, mo. Karet, kakketkon aganjok. Iasa chong·motgipa, ka·sagipa ripengskana dakchakani ong·aro. Mo. Dakode na·song roaibo mo. Asalde angade time dongjaro, uni gimin re·angna nangaigen. Siget, ringenma? Ayo, angade nang·ko dakka. Oh, ringja. Na·song dila chona andide, ua·dike ringna man·gen mo. Angade siget ringjade suk ong·ja. Jama, damdakani siget ringosa, balu tusiba. Ia mo siget. Dam kerskaro. Pilot hakondi. Ia sigetkode daka chona chona a·dokrangonde man·ja. Thailandni. Ra, dakode na·song robone, ripengle? Amam de. Ja·mano knalango time man·ode, angmung ronai·babone. Amam. An·ching golpogen de. Amam de. De. Hei, sala bimungko ma·sijok kai. Bimungko sing·e ra·na nanggen. Ua pantide sawa? Ua pantima? Hoi. Uade angni baju. Uba uade man·e donge cha·ani gimin baju, gimin baju daka. Ninaba dengguba nigita nikade. Dengguba ong·ja, indiba agiba namsangjakonde.